zik-nni, nxeddem amenzu n ṛṛbiɛ, nekkni s warrac imecṭuḥen, nettruḥu ma ad ncciq, ad neffeɣ ad neglilez. Tameɣra-agi-ni, bac ad d-nejmeɛ akk i tarrig ameqqran amecṭuḥ. Ncallah d lferḥ ara nkemmel akk i umenzu n ṛṛbiɛ. Arrac akk ad zhun, tilawin qeddcent, irgazen. Ad nexdem ameqful s uderyis, akken qqaren ameqful n sebɛ isufar, ad ččen akkit, ad ferḥen akkit. Nessemlalay-d akkit iɣriben, nessemlalay-d lɛibad ur t-neẓri wara acḥal tayagi, nettemlili-d ar dagi, deg tegnit. Amenzu n ṛṛbiɛ-agi icuba-yi Ṛebbi nekkini, d ayen ikkumasin tettunt lɛibad. C'est pour ça i d-nemmekta akkagi amenzu n ṛṛbiɛ-agi, nexdem-it dagi. Seg wass-agi nusa-d ar daxel taddart, lejdud-nneɣ, anda i nlul. Deg warrac-agi mecṭuḥen nekkni, 5 snin, 6 snin, 10 snin deg leɛmur-nsen, rzan-d ar taddart lejdud u lejdud-nsen.